Arkan decor cúnar meçi, añára tore ador gorí, sati ókkol baze tore belai zai no fari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Fura Rohingya zati zedún asó, añárar dhoóñr murubbi hózorat ól, ustat ól, hár takkar báiyaindóre añár torfóttu salam ar dile dua, hás gorí aijja ekkán bicí important mikkáma hóbor onoráre fúnaibolla mone hoór. Hás gorí ze honó murubbi hózorat cóñço dhoóñr onorá beggúne ehtiyat gorí fúniba buli acá gorír. Kiyólla buli hoilé, zettór mazé koumor bútore endilla hodún foida ói zargói, koume endilla buzónor nuaiyé dé yíanolla buli onoráre kessú aijja hóbor fúnaibolla mone hoór. Incáallah onorá fúni faribá, hotáre lamba no gorí, incáallah buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Warahmatullah wabarakatuh. Keén asó gurubore gana uccí báiyain, gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Onorá eéngorí Malaysiar báiyain zettú bol fori giyó niki to, ekká gorí hoói aiccó se baziyo. Eéngorí nizam mari táile honó ham óibo né bakkol. Ar ekkán nuwa hóbor, Bormar hóbor, aziyar. Ei añárar atrafor, ei Busidongor, ei eriyar manúic eriya, musolmane ehón ei mazé gólor goi. Ei ola ki hoór, tuáñra añára bái bái, aiyó eçé gólo bái, tuáñrare añára training diyum, en diyum, en diyum, en hoi, folosi diyóre ehón gólar de, ehón añárar doóin dahóttu uáñgor de asé, manúic de asé 15 zon foijjonto góille. Ehón añárar farattúno gólibolla endilla de asé, bout zon fool ói giyói. Tóile zar zar egana guccí tete telifóne faro, ete faro, ze zendilla faro endilla kagori no gólibolla buli onorá mocowara diba. Ar ekkán nosiyot hísabe hoó, kiyá hoilé, añáráre Borma hókumote zeddúr no goré, añáráre de asé Moge dur goijjé. Moge dur goijjé mane Borma hókumote añáráre honó no siné, añárar hotá buzé hone, Moge buzé dé. Tóile ítara za añáráre zulum gorón asé, hókumote zodi uggúa maille guli, ítara soiddúa maijjé. Hókumote zodi lore maitto geli, ítara lugai gór goli zaile, Moge de asé tuwai aní baijja mari félai, fara fura diyé de tara age age zai. Tóile iín beggín báfi sailé, Mog de asé añárar foóil ducmon, dui lombor ducmon óiye de hókumot ena, militari ena. Tóile yá de asé, ehón Mogor eçé gólile ítara añáráre ki goríbo, añáráre ítara de asé gorón hísabe raibó. Honó training no dibó, age manúic góle banda asé, dui sair din de asé, ke ke duñrai aibó, duñrai baade aste aste ki nam goríbo, ekzonoré baranda dibó, ekzonoré ke dibó, ekzonoré ke dibó, ítara aái no fare mane, en dure de asé, folosi di dure loi zaibi. Te dure loi zai zodi ela añáráre zodi in goré de óile, añárar ki hók ada óibo naki hók ada no óibo? Gola foré de óile añárar ziba asé, íbat golo goi, osubida nai tuáñrattú. Yián bout behétor, lekin de asé Mogor eçé zai góli ar zodi nuwas zaiboi, dua zaiboi, duniyar beggín zaiboi, Islam zaiboi, tóile onorá ki báfi faror, no faror, yián de onorá zanor. Tóile meherbani gorí onorá decót asó de bái boinain egana uccí maa baforé mocowara yián do de ki na, ikká no zaiyó. Tuáñra ikká zonor mazé añára musolmanolla buli, Islamolla buli ducmon un. Toi ducmonor hañsé zaiyóre kene onorá dóra diba goi, yiánoré báfte one, ei jinis yián ekká gorí mocowara diba ókkol. Ar dua goijjó, rakí tóile, assalamu alaikum.